Kau masvakangan. Isia 1941年 hai, aiza tu Pontu haisul Takisbilainan a. Aupa punatun mas lipung sia Takisinsin cia cinhaungun saya. Imbas saya mas lipung, mapatal mas lipung. Masa mapatal a haisul mas lipung hai, kikngaba lipung kikilim saicia. Pistabauna imita sia Laipunu ka luma mas madu. Tau busul mapunaktu mas minghumisang sia Laipunuk tu Bunun. Unga tahu tu ninmaktu musuhis. Maupacia punaktunin amin a Bunun sia Takisinsin. Unga minunin mas Laupaku tu Yenpingku. Lipung tu adasun amin a maza isia Banglatan, maza Amis, maza Livahlivahan, maza untu inasutan a maza vaivian a saivas busul. Cina maza lipung hai patumusus mas ana kinciu, maza isia Taitu cia tu maza paliskadas lipung tu namikua mapacil hai. Tu pina maza i Taitu cia lau maza ana kinciu tu. Maza naya tu Bunun hai. Damuabang haisul at mais min apa pina haisul hai. Untu asa nai tu pakatnulas hanian tu natu diam tu hanian pudanun, mais kasukdu hai napatalun. Mais mudan hai katu patalun. Mais tupa tu nasukdu hai napatalun isai tu Bunun. Pistabaunin a luma lipung cia. Haya patama tu. Sadam samang hamas. O, husul. Aiza tupa tu. Ai mitau pa saya tu mai luma. Ada husul a. Tangis nak tama tu ayung. Kasala dang imita tu. Hai mangsut madu. Pistabaunin lipung. Au paca. Sau Laupaku ningkata musuhis sia Laipunuk. Ningkata minghumis sia Laipunuk tu dalah. 我摸不進到，我到這裡，我哈了他，我哈了去，我這邊的公寮，有一條路都這樣斜斜的，我一個是這樣，我還有一個是摸進了，你的這個進入的，一個是到這裡的，他們背公的。 Cisunin a masuhis imita Laipunuk tu likisi mas bungka. Cisunin a kilim imita Mailang Tangus tu Lainihaiban. Maisisia 2001 hamisan, kikngaba Laipunuk a mailangna, musuhis sia Laipunuk tu mailuma. Musuhis tu tangus hai, kilim kaimin madadaingal palihansiap. Kilim kaimin ahil, ungat makuuni kaimin bantas, kudid mailuma. Saulaupaku, mumas'anin kaimin musuhi sia mailuma'. Makasia kaimin limpang tu daan musuhis. Makasia kaimin takaucia kunada. Duanduan kaimin hai tunaul musuhis. Haupa ukin a habasang a maidaan. Kaupaka daan hai kana'ana kaimin kilim. Mumas'an tu musuhis hai, saidipin kaimin mas mamahav, masuvanu, halimudung, halipusung, masudada, ungat taviling, tacingul, takicibanan, takivahlas, takisayan, tadaptan, maskalisahan, madaipudan. Ungat saidip amin kaimin mas habasang lipung tu dudaiso, maskaku, aida pispadan kutubuki, kaili, mace, ungat siusui. Isia 2001年 tu talabal hai, mutasa kaimin kunadah sia Laipunuk. Kaupaka mus'anang kaimin, kaupaka ima tu bunun kudip. Malansang kaimin masialang tu daan tu lipung. Makasia siusui dudaiso, kusia mamahav. Sinadu kaimin mas mapatal lipung a haisul, istasun atal tu simintu. Ungat ukin a daan tu lipung hai, munahtu kaimin sia vahlas, tunaul kaimin sausia kaili cia. Isia kaili dudaiso hai, aidang a habasang tu lipung tu sinzia. Ungat mapakaun kaimin mas upatalun mas haisul cia lipung a uval tu sabung. Ungat supaha sain cia madaing malaungkav tu kalangai. Sain cia kaimin aida tu patu hanian hai, musuhisin kaimin kulumah. Mudusa tu musuhis sia Laipunuk hai, aida tu mapusan han patu bunun.